Constitution imatanthauzidwa with influence of political loyalty. Anthu opanga lamulo like judges amayikidwa mipando ndi anthu andale. Makhoti amayendetsedwa komanso kuchitidwa fandi ndi boma. Of course majaji amayenera kukhala independent. Komabe zimene tikuona masiku ano makhoti ali manja mwa Chakwera. Posachedwa jaji wa MCP Madaliso Chimwaza anagamula kuti Bushiri atumizidwe ku South Africa. Unfair judgment of the century. Akuluakulu Pompeo anaba mabilioni a fertilizer ndi utawala wa South Africa. Prince Kapanda Gaga anaba mabilioni a boma. Former Inspector General George Kainja 30 million. Nduna ya Chakwera Kezi Sukwa 20 million plus benzi kuchokera kwa SADA. Cousin wa Chakwera anagula fertilizer ku butchery. Makhoti akanakhala chilungamo anthu osewa akanamangidwa. Few weeks ago Vitumbiko Mumba anali ndi msonkhano ku Mzimba. Anafunsa kunena kuti Chimwendo Banda wamanga hotel dwa kwambiri ku Salima, ndalama wazitenga kuti muzaka 4. Munthu ameneyu amagwira ntchito ngati kalaliki kwa division. Anali nyamata wa Young Democrat ku UDF. Kuchokapo amalikira mabasi ngati mbusa. Lero from nowhere ndi billionaire, ndalama wazitenga kuti. Prophet Bushiri ali ndi makampani, migodi komanso ma investment osiyanasiyana. MCP kuyambira kale imadanda anthu olemera. That is why akulumikiza ndi South Africa pofuna kuthana ndi Bushiri. Jaji Madaliso Chimwaza amapezeka m'mamitingi achipani. Amakonda kuweruza milandu ya opposition. Makesi a Norman Chisale, Gangata ndi ena onse amene amachititsa mantha amapita kwa Chimwaza. Tinene zoona pano kunena kuti Chief Justice Nzikamanda is politically motivated. Nthawi zambiri amapita ku State House kuwacheza Chakwera. Akupezeka ku meeting a MCP, one of the useless Chief Justice in Malawi. Inu Andrew Nyirenda ndi ma Chief Justice ena mbuyo samapezeka ma meeting achipani. Nzikamanda ameneyu akupezeka ku State House kupanga ma meeting achi CC ndi MCP. Akuti akadzabera chisankho iyeyu adzawathandize kuwina mlandu. Usamale kwambiri kamdala iwe, chifukwa ukachita masewera ubweretsa nkhondo m'dziko muno. Inu yotaonani budget ya chaka chino office yake yapasidwa 32 billion. Supreme Court 1.2 billion. High Court and others 9.2 billion. Tikafufuza bwinobwino ndalama zimenezi zakukhala papepala. Majaji akapita ku field sakulandira allowance, akudya pachimirire kusowa mafuta komanso ena akugona mgalimoto kusowa ndalama yolipira loji. Akuluakulu Lazarus Chakwera anatinamiza fertilizer 4,000 nkanthu. Wakhala kunama za Bridging Foundation. Posachedwa amayimba nyimbo yokhuza deal ya mafuta ku Dubai. Akuti government to government contract. And now wanamiza majaji kuti apasidwa 9.2 billion. Ndetu kudabwa kuti parliament inalengeza bwinobwino majaji aku Supreme Court takupasani 1.2 billion. Iwe Chief Justice 32 billion. Komanso High Court and other court 9.2 billion. Chodabwisa anthu amenewa akapita ku field sakupasidwa allowance, akudya kuchimirire kusowa mafuta mgalimoto komanso ena akusowa ndalama yolipira buloji. Majaji ambiri akuvutika amene akusangalala ndi Madaliso Chimwaza komanso Chief Justice. Atumidwa ndi MCP kuti athane ndi opposition. Norman Chisale anagwira ntchito ndi Mulunzi, Bingu, Peter Mutharika. Nzosachita kufunsa atapezeka ndi chuma. Chimwendo Banda amalikira mabasi, lero ndi billionaire. Koma makhoti angokhala chete. Ndiye timanena kuti mukachoka mboma milandu imene mugamula idzaonikidwa kawiri. Prophet Bushiri anapezeka osalakwa. Apolisi ku South Africa anamuchita kriye pa nkhani ya laundering. Lero mukufuna kumutumiza South Africa pa zifukwa za ndale. Prophet ameneyu
anangoyankhula pa wailesi ya Zodiac atafunsidwa kuti mukuona bwanji chuma cha dziko lino. Iye ananena kuti chuma sichili bwino, chili pawesi. Basitu IMCP kupanga plani ndi kumutuma Madaliso Chimwaza kuti amugamule yeyu apita South Africa. What is this? Mbuyomu pamene amakhala umeneko Mazulu anamuopseza kufuna kumupha. Tikukumbukira leader of South Africa Civic Organization anauza wailesi ya Sabiki Bushiri sakumufuna achoke mdziko lawo. Lero MCP ikufuna kumutumiza komweko kuti akaphedwe. Pajatu anthu amenewa system yawo ndi yakupha. Dick Matenje, Albert Muwalo, Saulo Chilima ndikunena pano akulimba ndi Norman Chisale komanso Bushiri. Kodi angoni anakulakwira ni chani no MCP? Koma amene amafika ku mzuzu oyendetsa Fitumbiko Mumba anasola 1.2 billion kusea 20. Esen Hoankaka anaba $1 million ku Dubai. Osewa sakumangidwa chifukwa kudziwa Chief Justice ni majaji ena ali nkhwapa mwachakwera kama Jekete, Titus Simvalo komanso Chimwendo. Amangu atuma kuti lero tikufuna mumuzuze Alfred Gangata, Yeremia Chihana Kamulepo Kaluwa akhale kundende masiku 4 muachite delay mabero zikamanda akamva zimenezi kuchokera kwa Chimwendo kama Jekete amangomvera ngati chitsiru. Akuluakulu kunena zona amalawi atira chikhulupiriro ndi ma judgment. Chief Justice ameneyu akuteteza Nyamata Kwanje, akuteteza Smartmatic. In addition to that, akuteteza boma la chitsiru la Dr. Lazarus Chakwera. 2020 makhoti anagamula kuti Malawi Electoral Commission ikhale audit. Lero 2025 khoti lomwelo likuteteza Smartmatic ndi Annabel John Tembo amene akukaniza audit. Can you see what I saw? Mdziko muno mukabuka ziwawa oyambisa ndi Meki, Chief Justice, Annabel komanso Jezebel.